Оцу АллахӀ Делан паччахьаллин доккхаллица там болуш долу хастамца хастам бо вай Цунна. Ас тешалла до АллахӀ Дела воцург вай охьатаьӀа хьакъ долуш Дела ца хилар тешалла до ас, цхьаъ ву Иза, накъост вац Цуьнца. Делалла Цуьнгахь хилар мукӀарло а деш, и иштта дац бохуш Цуьнца керста вуьйлуш волу стаг Дала юьхьӀаьржа хӀиттавойла, и а олуш. Ас тешалла до и Мухьаммад оцу АллахӀ Делан лай а хилар, и Цо вайга, вай тиларийн нийсоне даха ваийтина элча а хилар. АллахӀ Дела, къинхетам бе ахь, марша вай е ахь тхан эла хилла волчу Мухьаммадах, цуьнан доьзалах, цуьнан накъостех, оцу Мухьаммадах теша-теша цунна тӀехь мел хӀоьттинчух къематде даллалц. АллахӀ Дела, тхуна пайде долу хӀума Ӏамийта, тхуна хаийтинчух пайда бе ахь, АллахӀ Дела, тхуна хаарехь сов а даха ахь, хьо эхарт Ӏилма, хӀара эхарт Ӏилма. Вай дуург дуьйцуш дара, даар кӀеззигал дуьйцуш дара. И дукха дуьйцур долуш ду Дала мукъалахь. Оцул вай хӀаллакдеш хӀума доцу дела. Вай стаг оцу даар кӀеззиг даре муха гӀур вара техь, и Ӏама муха Ӏемар вара техь, и шена Ӏадат муха дийр дара техь стаг дуьйцуш схьадогӀучу хенахь. Цуьнан уггар максимум долуш долу дарж дийцира вай, иза хӀун дара? Шен дегӀ охьа ца вужуш, дӀалелалучу хьоле валар, оцу хьоле ваккхар дара стага. Иза, конечно, дукха чӀогӀа долуш долчу цхьа Делаца юкъаметтиг нисъелла ваьлла волуш волу стаге бен атта лелалур доцуш, и тайпа хьоле дуучу хӀуманца хаьдда волуш волу стаг наха юкъахь практически лелар воцуш долу максимальный дарж ду иза. Иза цхьа ханна воккха а хилла суна схьахетарехь, цхьа Делах теша ма веза, теша а деза тешна. ХӀокху дуьненан боцамах кхеттачул тӀаьхьа наха лелор долу дарж ду иза. Дала цуьнан кхача бойла вайх муьлхха кхачийна а. ШозлагӀа дарж, оцу юучу тӀехь и юург регулировать яр, и кӀеззиг лелор, и цхьа гай олла яллал, цхьа сутара валлал и ца лело, Ӏамар, муха Ӏемар вара стаг шозлагӀчу даржехь. Дера вара шен дегӀ цо деннай, буьйсаннай юккъахь дууш долу хӀума, сутка юй иза. Оцу суткехь дууш долу хӀума إلى نصف مد цо даккхар. И второй дарж ду, второй степень ю. ХӀара мудда юй. ХӀокху мудда ах хӀоккхул долуш долу хӀума суткехь дууш оцу тӀе ваккхар. И второй максимум дарж ду аьлла ду цо, и второй степень. Иза, например, цхьа чӀепалг, и чӀепалге вай даьккхича. Иза шозлагӀа дарж дара. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу ша хьадисехь олучу заман чохь цо лелийна долуш долу дош именно лукъаймат аьлла ду. Лукъма цкъа ахь хьаэца паргӀат кхоллуш Ӏовшуш долу хӀума ду, а пайхамар адаман туьар дарх ваха, цуьнан букъ латто, и охьа ца вожийта, лукъаймат аьлла ду. Оцу кхоллуш йолчу хӀуманна а цхьа частица туьар яра цунна, иза тара паргӀат лела аьлла. Цундела хьахийна ду цо иза. Ӏумар Ӏадатехь хилла хӀун ду, Дела реза хила цунна? إذ كان يأكل سبع لقم. Оцу кхоллуш, цкъа кхаллал кхоллуш йолчу хӀуманна седьмой часть юуш Ӏадат лелийна, или девятый часть кхоллуш лелаш хилла Ӏумар аьлла. Да. ТӀаккха кхозлагӀа степень, кхозлагӀа дарж муха вала веза техь, хьан хӀинца иза хьалхарниг хьоьга лела ца делча, хӀокху нисф мудда, хӀун эхана тӀехь хьо вахалуш вацахь, шорта ца йиъ, са Ӏело стаг, разные дагӀмаш ду, разные характерш ю. КхозлагӀа степень хӀун ю шуна аьлча, оцу стага ша тренировать оцу юучу тӀехь, оцу сутара ца вала хӀокху дуьненна, кху дуьненна лай ца хила Ӏемаш ма вуй хьо. КхозлагӀа дарж хӀун ду аьлча, и хьайн дегӀ ахь юхадерзор ду-кх цхьана мудда бараме, хьан хӀоккхул яа ахь сутка, оцу бараме валар. ТӀаккха иза оццул йиъна долуш долу хӀума ахь диъчи, цкъа охьахиъначохь ахь иза дууш делахь нагахь санна, цо уже треть чоьна, желудок треть цо юза езаш ю хьуна боху, дукхахболчу нехан, по отношению ко многим. ТӀаккха эцу меттигехь и кхозлагӀа дакъа оцу желудок дуьзначул тӀаьхьа, маларна кхозлагӀа дакъа а дуьссур ду хьуна, зикран, конечно, оцу хьолехь а хӀума дисса йиш яц. Иштта боху цо. Даже оцу хьолехь а зикр дан стагана дуй, я охьа а хиъна, Дела хьехо, Дела дагаван, Делах кхера меттиг кӀеззиг хир ю, и хӀума дууш волчу стагана. Ткъа хӀинца и тайпа критерийш хьуна, и тайпа стандарташ хьуна хӀиттош хилчи, хӀокху даар лардарехь, ойла ейша тӀаккха вай мел чӀогӀа генахь ду оцу Далла. Дуй? ТӀаккха диозлагӀа дарж, диозлагӀа ша хӀинца, например, иза хьо лелалуш вац, хьан, оцу тӀехь хьо вахалуш вац. ТӀаккха хӀун дийр ду? أن يزيد على المد إلى المن, хӀокху муддал соввалар ву-кх. даарехь. Оцу муддал а хьо канел а сов волуш хьо велахь, иза уже исрафе доьдуш ду боху, кхота. ТӀаккха гой шуна, тӀаккха ма бохий ас, хӀара жайна хьаэца хьо деша волавелча, хӀокхо хьуна хьайх хьожа а хойту. ЧӀогӀа боьха хьожа а хойту хьуна шех. Хьуна хьо адам дац, «ولا تسرفوا», Дала Къуръан чу «ولا تسرفوا», исраф ма де аьлла, и бохуш дерниг хьажал: «فإن مقدار الحاجة إلى الطعام», оцу даара вай ца диъча йиш йоцуш болу барам, объём хӀун ю аьлча, «يختلف بالسن والشخص», возрасте хьаьжжина, адам дегӀе хьаьжжина, цо беш болчу балхе хьаьжжина хийцалуш ду, мел онда болх беш волуш волчу стагана а оццул биъна болуш болу барам буй, иза максимально туа дезаш ду боху. Кхин сов дерниг адамо ша-шен деш лазар ду. ДӀа ойла еш, дӀа вай ваьшна тӀехь лелош дерниг. ТӀаккха юха пхи озалугӀа дарж ду боху цо. И пхи озалугӀа дарж эцу меттигехь уже барам тоьхна бан а бац, иза дийцча а гӀалат хир дара боху цо. Если оцу пхи озалугӀа йолуш йолчу даара степенах вай дийца дуьйладелча а, موضع غلط боху. ГӀалат вер вара оцу меттехь вийца волавелча, ахь хӀун буьйцур бу кхидӀа боху. ТӀаккха юха «أقربكم مني مجلسا يوم القيامة وأحبكم إلي من مات على ما هو عليه اليوم». Иза пайхамара даар чӀогӀа лардеш болчу нахана аьлла дара. الوظيفة الثانية, шозлагӀа оцу бусурба стага шен дегӀа контроль ечу хенахь шена тӀехь бан безаш болу болх хьалхарниг объёмехь дара вай. Масса, ахь юуш йолчу массана степенаш юй, оццул жима дарра, иза лардар, и Ӏамар дара. И Ӏамар цхьа тренировка ю, хӀинца шозлагӀа тренировка стенгахь ю шуна аьлча, оцу дууш долчу хӀуманна хенехь ю боху. И хан тӀаьхьататтарехь а ю боху. Цигахь диъ дарж ду, оцу хьалхара дарж хӀун ду аьлча, оцу хенехь хан лайар вела хьажал, أن يطوي ثلاثة أيام فما فوقها, кхо де лардар. Вай и стенна тӀера хьадуьйцуш ду шуна аьлча, самый максимум и Делах кхоьруш болу нах буй, церан планкан тӀера, планкан тӀера хьаладуьйлалуш ду шуна вай. Кхо де хӀума ца юуш, кхоккха де далойтуш тӀаккха юуш, кхоккха де далойтуш юуш берш дуьйцуш ду вай. وفي المريدين من رد الرياضة إلى الطي لا إلى المقدار. Цхьаболуш болу Дела эхарт лоьхуш болу нах. Цара хӀун деш ду аьлча, оцу дууш долчу хӀуманна барам ца ларбеш, цара лардийриг уже денош дуй, масийтта де даьлча бен хӀума ца юуш лелла дукха бу боху цо, эхарт лохуш болу нах. Цхьабернаш 30 денга хӀума ца юуш Ӏийнарш бу, 40-га бевлларш бу боху. Цхьаболу Ӏелим нах, хӀинца уьш багарбан болийча, Мухьаммад ибн Ӏамр ал-Къарний, Ӏабдуррахьман ибн ИбрахӀим, Рахьим ва ИбрахӀим Тамими ва Хьуджжадж или Хьаджжадж ибн Фарафиса ва Хьафс ибн Хьафс ал-Ӏабид, Муслим ибн СаӀд, Зухайр, Сулайман ал-Хаввас, Сахл ибн Ӏабдиллах Тастури, ИбрахӀим ибн Ахьмад. И санна болуш болу нах бу уьш, 30 денгай, 40 денгай. Хи молуш хилла. Дера хилла. Хьажал, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, يطوي ستة أيام, ялх дийнахь цо хӀума ца юуш даьккхина ялх де а хилла. Голодать деш. وكان عبد الله بن الزبير يطوي سبعة أيام. ӀабдуллахӀ ибн Зубайр, иза ворхӀ денга ваьлла, хӀума ца юуш. Вообще хӀума ца юуш. Вообще хӀума ца юуш деш хилла цара иза. وكان أبو الجوزاء صاحب ابن عباس يطوي سبعا, цо а ворхӀ де доккхуш хилла. وروي أن الثوري وإبراهيم بن أدهم, хӀара ИбрахӀим ибн Адхам вуй, Ӏазраил дуй, са оьцуш долу малайк, Дала гайтина ву аьлла волуш волу стаг ву иза. Цо كانا يطويان ثلاثا ثلاثا, кхоккха дийнахь бен хӀума ца юуш лелла ву и ши стаг аьлла. Кхо де даллалц хӀума ца юуш, тӀаккха хӀума а кхолла юха кхо де доккхуш. Иштта, كل ذلك كانوا يستعينون بالجوع على طريق الآخرة. ХӀунда леладора техьа цара и тайпа хӀума аьлча, валлайнур леладора эхартахь долуш долу дарж лакхалла яккха гӀерташ. Кхин хӀуманна доцуш. И дарж лекха даккха гӀерташ, цу тӀехь шайна гӀо лоьхуш лелаш дара-кх цара. Дацара дуьхьал вайна хьалха цхьа лекха бовла гӀерташ, вайна хьалха степень езаш. وقال بعض العلماء, хьажал, цхьаболчу Ӏелим наха олуш хӀун хилла аьлча, оцу АллахӀ Делан дуьхьа мацвелла мацаллица 40 даьккхина волуш волчу стагана ظهرت له قدرة من الملكوت, оцу Делан ницкъах ницкъ белла бала безаш бу оцу стагехь. Нахана гуш долу хӀума дуй, и нахана гуш доцург ган волавала веза и стаг обязательно. Ца кхаьбна, элчано, Делан салам хуьлда. 40 дней хӀума ца юуш, халвате бовлий Ӏаш хилла-кх. Молуш долчу хица, хица, хица. Чисто кхин цхьа а хӀума доцуш, 40 дийнахь хьажал, тӀаккха Ӏелим нехан дешнаш ду-кх, 40 дийнахь оцу хӀума ца дууш Ӏийна волуш волу стаг, цунна Делан малакутах, Делан паччахьаллех ницкъ белла бала безаш бу, гучубала беза оцу стагехь. أي كوشف ببعض الأسرار الإلهية, Делан къайленех, нахана гуш йоцуш йолчу къайленех къайле елла лур ю оцу стагана. Ну, конечно, и къайле оцу стага гӀара ялийтур яц, ша дуьнен тӀехь вехаш волуш. И стаг уже нахана юкъера воллуш къайлавала везаш. Абу Бакр, керстанаха ма ду до 40 дней голодать, полезно ду. До. Керстанаха иза леладо, но и къайле елла ялар вай хьалха цкъа тавхьидехь дийцира иза. И къайле елла а елла, хьуьлла хуьлуш долу хӀума а гуш, хуьлуш дерг бохуш дерг хӀун ду, дуьхьал хӀуьттуш суьрташ хиндерг ду, и Дала хӀоттош средство информации ма ю иза. Иза, и остроумие, независимо от вероисповедания, хьо бусурба велахь, хьо керста велахь, бен дац оцу мацаллица е, нахана еш йолуш йолчу изоляцица е, наб кӀезиг ярца е, и къайленаш елла луш ю аьлла ду, дине хьаьжна доцучу стагана. Но хӀокху бусурба динехь и къайле елла-елла волуш волу стаг вуй, цуьнан къайле и Делера юй муха хуур ду, и хьуна цуьнгахь ду-дац ца хаарца. Кхетий шу? А керстанаха и гӀарадохур ду аьлла. Нагахь санна и хьоьгахь боцуш болу ницкъ гӀарабохуш волу стаг вуй, сверхъестественный хӀуманаш гӀарадохуш волу стаг, хаалашна иза Делах тешаш со иза гучудохуш доций. Къайле гучуяьлла. Делан ницкъ и ду-кх, хьажал, къудратун минал малик. Цхьа хӀуманаш дуй, сверхъестественный, обычныйчу нахе, уличный нахе далуш доцуш долу хӀуманаш дуй, уй, аьлла, адам цецдоккхур долуш долу. И тайпа хӀума шен куьйгехула лела йиш йолуш волу стаг вуй иза. И ву-кх иза. Хьажалахьна. ШозлагӀниг, хьайнца и первый степень ю. Оцу кхоккха дийнахь хьай, 40 дийне, 30 дийне, иза валар ма, и вай заманахь олуш болу эвлаяийн дарже валар а, но иза хьо ваьлча дуьйна ца гайтар иза ду. И первый степень ю иза боху цо. ШозлагӀа дарж хӀун ду? أن يطوي يومين إلى ثلاثة, шина дийнахь ца юуш Ӏаш кхаа дийне волуш. وليس ذلك خارجا عن العادة, Ӏадатехь лела йиш йоцуш хӀума а дац иза. Цигахь сверхъестественный цхьа а хӀума дац. بل هو قريب, иза адаман герга хӀума а ду иза, يمكن الوصول إليه بالجد والمجاهدة, жимма къахьегарца стаге шена тӀехь хӀотталуш долуш хӀума ду иза. Иза второй степень. ШозлагӀа, кхозлагӀа степень хӀун ю аьлча, وهي أدناها, иза самый цхьа минимум ерг ю, أن يقتصر في اليوم والليلة, денна буьйсанна чохь иза сов ца валар, على أكلة واحدة, цкъа йиъна йолуш йолчу хӀуманал. Иза самый минимум дерниг ду. وما جاوز ذلك, цул сов ша даьккхина диъна долуш долу хӀума, إسراف ومداومة للشبع. Хьажал хӀу? Марха кхаьбча а шозлагӀа ю. Марха кхаьбча а, ну, цкъа юуш бернаш ма бу, достучу хенахь цкъа йиъна йолуш йолу жаъманца юха Ӏуьйкъанна хиъ мел, например, юха маьркӀаженга бовлуш, тӀаккха юуш. И третий степень ца хуьлу, хьажал, хӀокхо бохуш йолу третий степень ю, и хьуна хьожа йоуьйтуш ерг хьайх. Иза как раз оцу денна буьйсанна чохь цхьазза диъна долуш долчу даарах тоьуш воцуш, оцу дааре вуьйлуш волу стаг, وما جاوز ذلك, цул сов и вуьйлуш велахь, إسراف, и исраф ду. ومداومة للشبع, и вуьзна латтар, хаддаза латтор ду, حتى لا يكون له حالة جوع, мацалле хьал дуй оцу стагехь, тоса дала йиш яц цунна. Цунна цо чувствовать йийр яц мацалла боху цо. وذلك فعل المترفين وهو بعيد من السنة. Суннатана гена а долуш, роскошно, роскошехь бехаш болчу нехан хӀума а ду иза. Ткъа вай ду-кх уьш. Вай хӀинца и тайпа критерийш юй, уьш хьо йийца волавелча, хьуна хьо динна геннахь каро. Зикран хьо хьуна геннахь каро, хьоьга дан ца ло-кх иза. А вуьзна лелаш волу стагана хӀинца хӀара дуьйцуш хезча, например, хӀинца оцу телефонехула аша цхьанхьа кхечанхьа и дӀа а схьа а дахана дуьйна, и дийца хезча, Ӏовдал нах вовшахбетталуш бу КТА маьждиг чохь хетарш. ХӀунда аьлча, действительно, хӀокху заман догӀуш доцуш, хӀокху заман чӀогӀа гена хӀума ду иза. Цхьанне хӀусамехь, цхьанне адамо къобалдийр доцуш хӀума ду иза. ТӀаккха юха Абу СаӀид ал-Худрис: «كان إذا تغدى لم يتعش», цо хӀун лелош хилла? Ну, пайхамар хьадис дуьйцуш хилла волуш волу стаг ма вуй, Дела реза хила цунна. Цара лелийнарг хӀун ду? «كان إذا تغدى», ша делкъан нагахь санна делкъе еш велахь, «لم يتعش», сарахь хӀума ца яара цо, ужинать ца дора цо. Делкъана йиъна ву ша олий. وإذا تعشى لم يتغد, нагахь санна вижале сарахь цо суьйре йинехь, ужин йинехь, делкъан обедать ца дора цо. Иштта лелла бу-кх и нах. Яри тӀехь аьлча, хӀинца, например, наха цхьацца трактовать ма до и, ца хилла церан, хилла церан. Хилла. ХӀунда аьлча Ӏусман ибн Ӏаффан, Абу Бакр, Дела реза хила цунна, ваха а воьдий, нахана чу хӀоьттина волуш волу лай эца йиш йолуш состояние цаьргахь хилча, хилла церан хьал. Со а хьо оьцур а волуш долу хьал хилла цаьргахь. А пайхамарна юххехь лаьтташ волчу Абу Бакрехь и тайпа состояние хилча, неужели Абу Бакр пайхамарна кӀел елла гоь ца эцалуш вара техьа? Тоьллар ма эцалора цуьнга. Неужели, дуй хьуна, оцу пайхамарна даиман кхача, дуй хьуна, тоьллачу жижигах ца латталуш вара Абу Бакр? Вацара дера. И Ӏусман вацара, дуй хьуна, цунна иза ца латталуш? Дера вацара, латталуш вара, хӀунда аьлча тысячный арми ма кечйина Ӏусмана шен ахчанах. Царна мел дезаш долу хӀума ду, ша кечдина, цхьанне дакъа ца деза укх юкъахь. Ткъа хилла ма хилла цаьрга хьал, вай ма олий, дуй хьуна, и зама кхин яра, оцу заманчохь къен бара, бацара оцу заманчохь къен, бацара. ХӀокху заманан район эцалур йолуш йолу керахь хьал долуш нах хилла царна гонах лаьттарш. Уьш боллушехь лелош хилла-кх царна иза. Шайна тӀехь. Хьажал, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ӏайшате аьлла ду иза. ХӀара Ӏайшате аларехь онда урок ю хӀокху заманан зударшна. ХӀунда аьлча оцу зудчо тоттуш дукха харцхьара хӀуманаш божаршка леладойтуш ма дуй, и хьарам-хьанал дуй, и эадина лахарехь зудчо тоттуш ву дукхачу хӀуманна тӀе. Ӏайшате аьлла цо: «إياك والسرف», аьлла. Веллахь, барамал тӀехь хьайна эшна долуш долу хӀума дуй, цуьнах ларлолахь, Ӏайшат, аьлла. «فإن أكلتين في يوم من السرف». Дийнахь шозза кхача буй, кийра гуздалш биъна болуш болу кхача исрафах ду хьуна. Барамал тӀех хӀума дар ду хьуна иза. «وأكلة واحدة», цкъа йиъна йолуш йолу хӀума оцу сутканна. «في كل يومين», шина дийнахь цкъа бен хӀума ца юуш, шина сутке валар, «إقتار», безачу барамал хӀума ахь кӀеззиг дар ду хьуна. «وأكلة في كل يوم», цкъа йиъна йолуш йолу денна хӀума, «قوام بين ذلك», цу шинна юкъа лар яр ду хьуна. То есть шина сутке а ма довла хӀума ца юуш, я суткехь шозза юуш ма лела. Оцу хьадисца Ӏайшат цо нисйина хилча, Дела реза хила цунна, Делан салам пайхамарна а хила. Ткъа хаьа шуна, оцу зудчуьнга именно цо дина долуш долу хьехар вай зударша тоьттуш лелош ма дуй. Холодильник хьайоьллу, хӀокху чохь хӀума ма дац вай. Вай шен да вуьсу, вай цкъа хӀума ма ца йолуьйту, я наха санна. И ма олий зударша. Хьан яхь, банан яхь, киви яхь, важа яхь, важа яхь, вахь ма ягара. А цара хӀаллакдеш ма ду вай. Цундела аьлла ма ду Делан салам хуьлда цунна пайхамар. Оцу тӀаьхьарчу заманчохь бусурба стаг оцу шен динах воккхаверниг, и цуьнан да-нанай, зудай, доьзаллай, гергара нах бу. Вай муха, хӀай Делан салам хиларг, муха воккхур ву, уггар хьуна гергара хила безаш, хьан пайда лохуш, хьан маслахьат дуй иза, цунна Ӏуналла деш болуш болчу наха хьо динах муха воккхур ву техьа аьлча, дера воккхур ву, хьан керах ца долуш долчу хӀуманца хьуна цара Ӏоттар йийр ю, хьо и хьайн керах далийта гӀертар ву. ТӀаккха иза ша хила ца безачу меттех массо а метте чу гӀертар ву, и стаг дерриге хьарам-хьанал вовшахкхетар ду, эццигахь хир ду-кх и дин хӀаллак аьлла стеган. И ма ду вайгахь даллаш дерг. Жимчохь дуьйна дӀа стагана кхеташ хила дезаш ду уьш. Хьалха идеологи кхечу агӀор яра, хӀинца идеологи юй, и шена харжа езаш ю иза. ХӀара массовый хӀума дац шуна. ДӀахаалаш, хӀара массовый характер йолуш хӀума дац шуна. ХӀара массовый хьехам бац шуна. ХӀара массовый я лелалур долуш хӀума а дац шуна. ХӀунда аьлча массо а хьалавала гӀерташ, тола гӀерташ, тавала гӀерташ валлачу заман чохь яа хӀума ма яа, меца лела, халла лела бохуш дерг дийцча а дуьйна, цхьаммо адамо къобалдийр долуш дац. ХӀара суна-м ца, суна Ӏайдарехь, маьждиг чу 1000 стаг хьавогӀуш велахь, оцу тысячан юккъехь шиъ-кхоъ и тайпа хӀума лелалур долуш велахь, и мел чӀогӀа доккха хӀума ду иза вайна. За счёт этих двух, суна схьахетарехь, и 1000 стаг Дала вахор волуш, оццул доккха дарж ма ду иза даккха стаг. Но даккха хьовса. Оцу хьоле а ваьлла букъ юй, оцу букъ чу а летта хьо лелар вацахь а дуьйна. И хӀума вай кӀеззиг дан лелалуш хилахь, жимчохь дуьйна дӀа стаг оцу Ӏибадатан тӀехь чӀагӀлой, оцу дууш долчу хӀуманцай, хӀокху дуьненан туьйсуш долчу саннай, кхунна охьатаьӀарна хьалхай, жима хьо лаьтташ оцу соблазнаш хьалха хьо латталуш велахь, значит, и ма ву и Дала, хьуьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхана къематдийнахь, Дала шен ӀиндагӀ доцучу дийнахь ӀиндагӀехь латтор волуш волу жима стаг Далла лай волуш кхиънар вуй, и ву-кх и как раз жимчохь дуьйна Далла Ӏибадатехь латтахь, Ӏибадатехь латта бохург маьждиг чохь сужудехь латта бохург ма даций. Далла хьо лай вуй хууш. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «إنما أنا عبد», ша лай бен вац шуна. «آكل كما يأكل العبد», ша дууш долу хӀума лено санна дуу ша. «وأجلس كما يجلس العبد», охьахаар ле санна ду шен. И бохуш дерг хӀун ду? Ша дууш долу хӀума лай вуй, цо санна дуу ша бохуш дерг, тӀехӀоьттина хазаин велахь, оцу лайно дууш долу хӀума мел чӀогӀа ду хьуна цхьа смущённо, суна цхьа а мел чӀогӀа гӀийла гӀаддайна иштта, цуьнга дӀа а хьоьжуш ду хьуна, догӀу цхьа тоха кечдина цицко деш дерниг дан ма дезаш дуй цо. Иштта кхаллаш дан, сих кхалла а кхин долу, сих дӀавала ма везий, тӀехӀоьттина хазаин волуш. И ду-кх ша кхоллуш долу хӀума ду, иштта кхоллуш ву ша. Охьахаар ле санна охьахаар ду шен. Лай никогда в жизни, хӀинца вай ховш долуш, оцу тӀе хаа йиш йолуш вац. ХӀара вайн йолуш йолу удобство шуй цу тӀе. Ткъа, значит, оцу тӀе хуьйшуш долу вай элий ду, вайна гергахь, ткъа ша лай ву аьлла цо. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, самый чӀогӀа цо гордиться дина йолуш йолу статус и ша лай ву бохуш дерг ду. А вайна наоборот, хӀан-хӀа, вай элий хила гӀерташ ду. Оцу элий хиларца хьуна ма-моьтту Делан къинхетамца и вайн кера ца догӀу, тӀаккха вай иштта Ӏехалуш делла дӀа а довлу. Дала нисдойла вай.